Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей спорт патшалӑхӗ форумӑн Мускаври йӗркелӳ комитетне хутшӑнчӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак мероприяти Шупашкарта юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче иртмелле. Халӗ Раҫҫей спорт министерствипе республика форумӑн программипе ҫыхӑннӑ йӗркелӳ ыйтӑвӗсене сӳтсе яваҫҫӗ. Раҫҫей спорт патшалӑхӗ программи пуян. 3 кун Шупашкарта спорт форумӗ иртет. Тӗнче, ҫӗршыв, республика шайӗнчи ҫӗнтерӳсемпе палӑрнӑ атлетсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем куравсене ҫӳресе спорт тӗнчипе туслашма пултарӗҫ. Ҫавра сӗтелсем ирттерме те палӑртнӑ. Хальлӗхе 4 пине яхӑн хӑна Шупашкара килме кӑмӑл тунӑ. Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко паянхи йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Ене лайӑх енчен хакласа ырларӗ. Паян Раҫҫей Федераци спорт министерствинче пулчӗ пӗрремӗш лару. Оргкомитет питӗ йӗркеллӗ иртрӗ. Пирӗн хамӑр панӑ предложенисене ҫак йышӑнусем ҫине кӗртсе хӑварчӗҫ. Малалла пирӗн хамӑр ӗҫре яваплӑ ҫынсен пирӗн спортсменсене хутшӑнтарса ҫак ӗҫе пӗтӗм ҫынсене хутшӑнтарса хатӗрленсе йӗркеллӗ ирттермелле. Форумра тӗнче спортӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухасшӑн. Унта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӗркуннехи форума чыслӑн ҫӳллӗ шайра ирттересси иккӗленмест. Шанатӑп, чӑнахах та чӑваш халӑхӗ хӑйӗн вӑй-хӑватне ҫухатмасть. Ҫавнашкалах ҫамрӑк пирӗн ачасем кам спортпа туслӑ, кам спортпа туслӑх мар, вӗсем явӑҫса кӑтартӗҫ пирӗн хӑнасене, пӗтӗм Раҫҫей Федерацине, ҫавнашкалах ытти иностранлӑ ҫӗршывсенчен килекен хӑнасене мӗнле эпир пултаруллӑ, мӗнле эпир маттур халӑх, мӗнле эпир паянхи куна спортпа туслашма пултаратпӑр, ҫав вӑхӑтрах ҫак массӑллӑ спортран эпир пулас Олимпиада чемпионсене хатӗрлеме пултаратпӑр. Манӑн нимӗнле иккӗленӳ те ҫук. Регина Губайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика.